folofola Jehova. Oku pehe Jehova te monuia. Oku pehe Jehova te hake ki iau. Oku pehe Jehova e mana ma aku. Oku pehe Jehova tapua ki iau. Oku pehe Jehova. Pe mai toke taku ke kansa. Hanga mai. Ko factia. That's not the truth. Okay, koe mooni ia e otua. Koe facts koe moni me ai aku lotonga hoko. Koe taimi ko wala e Jehova oku truth ia. He talamai si suia sione taha wha ono. I am the way, I am the truth, I am the life. Talamai newa he wholofola ka te tautolu he fia fini. Pea koe pore ia e wholofola ke toko taha kotoa pe. Kumi ke Jehova he ne wholofola. Hangi mui mai ka te au kumi ke Jehova he ne wholofola. Hanga mai, Facebook, ai pe mo ki God's-book. Kaya ako Facebook, ai pe mo ki God's-book mua. Kumi ka Jehova no, kono tolu ko whaam ki toko taha kotoa pe. Lalanga ho tui. Lalanga ho tui, kono te whakarea taha, exercise your faith. Tata e tamata whakatalanga, exercise your faith. This is how you exercise your faith. Te revela, so be it. I am exercising my faith in God. E more kotoa, so be it. Petuku ke more kotoa, I am exercising my faith in God. Ja to lahi, hawe na vela langi. Hawe na vela ku iko. Hawe na vela, ai te vela ka ke mamata mafi o Jehova. Talange Jehova ke palofita. O na ke falala ke poto o. Pa o na ke faki ki ho ngai mea ko ku ke fakakau i. Falala ke Jehova aki holo toko toa. Hallelujah. Eka tika tamata faki fefe ke hotui. Hoka hango fulu. Ne mi fa wavi ke dos. Ko fam ke kitala no at te ko ngai mela lahe tol ke falala ke otua. Ulaki falala ke poto me otua. Aki mui me ke te falala ke poto me otua. Ulako rin to vai tolu veso no tahi va he ko poto o mama ni ko vare ke otua. Ko ngata tangata toki kamata Jehova ia. O kai ke kamata tangata mo otua. O kai ikulu tangata mo otua. Pe kai ofiofi tangata. Talamai he folofola ko taimi ko ta ena ie kakai toki kamata Jehova ia. Talanga neva ke palo pare ma. Talanga neva ke me ke fouai. Talanga ke mo nga ko tomo toki kamata Jehova ia. O kai ha me lahi o kai ha me faingata. Only to those that put their trust in God. Kaki nau tau lupe falala ki a Jehova. Whakamanatu mai wholofola. Falala ki he poto me a Jehova. Angi mui mai falala ki he poto me a Jehova. Katake koe ke mao he poto ko ni university whamone more. O kai ke mao he poto ko ni mahamani. Poto ko ni ku mao pe me a Jehova mo ne wholofola. Kau te aiatu. Falala ki he poto Jehova. Koe poto ine tangata tau fe hape kaki holoai. Koe poto ine tangata tau fe hipa kaki holoai. Ok, ile poto me Jehova, te ne hanga tongo ni koe hake aki koe, whakaai ma au te ne whaimere nei ma au. Ai poto me Jehova, kau te aiatu. Ok, ke mau poto me Jehova I wharearea. Ok, ke mau I he whiri koe ni novema. Ok, ke mau e poto me Jehova he kabineti. Ok, ke mau I he university. Mau pe ia me Jehova, mo ene wholofola. Falala ke poto Jehova. Koe taimi ko fai tu unia e poto me Jehova hawe makehi. Hallelujah. Saka tata me ko fai tu unia ke poto me Jehova. Hawe ngo fefine ua. Fefine tahami holonga vavau ai ko hau me ai. Fefine tahami niwa na ta hau me sam ka mo ko. Hawe ngo fefine ko na ki pepe na mate. Mana tu te kai ti ena e ia taimi ko ia. Ma tu na kai ta fa sio he a ko ia. Na ua to ko ua pe. Pe mate ko ai pe ta ha. Tu mane fe fine ko fe tong ke ile tala noa. Pe o si ko ia fe tongi pe te ka to le ai ki foi mohe. Ko hai e to fa ma ki ai. Poto tangata I kai lava hala ma CCTV ke ne tala mai e pe ko hai na to tonu. Hala pe mo ha evidence ke ne tala mai. Yes. Ko me ia aku. Kana watu koe mea maare na heria tu ke pato me he otua. Ko tala nong ke ek minister na hanga ike we ulo toke maloto. Ko tala ek minister kai ke haua kuia hato tu hapa ke talatka ko ke fie ma to ko ne otua. Ko me bita me to ke talatka ko ai ke fa maloto bita ole ke tala no ka ko. Pa fa foi tala no ko ni ki ai. Dai minister ka ki rea tai pe ko ko. Ha ko ngo festi ne pe na mai.
Pari atu ke poto ko ia me he otua hangi mui me ka te poto me he otua. Pa tomai pe atu le poto me otua toi mai pepe. Tu me gloto. Ka sio pe poto e tangata. E poto e tangata. I ka ne me fai. Tomai me hereta. Tomai. Toi mai me hereta. Pa pe atu le va he poto me otua fahiua mari. Ave taha ka koe pa mo merino. Ke fai ne whakamatala ngau e hake whewhine e ta whaaki. Oa! Ke kiu ke lava. Atu ke maana. Kai na whewhine ta e kai whahi oa pe. Pe atu rewa poto me o tua waala e koe. Awe pe ke whewhine ha ana ko ia. Pe a vea mani o au mai ke ahoni. Kautala noa ka te koe. O ke ine taimi koe o ku whai tūtū ne poto me o tua. He kai ke tau hipa ki tau tō luia. He kai ke tau he ki tau tō luia. He kai vave le ambulance me alu ai mate ia. He taimi whai tūtū. Ko e ku whehu i. Ka pau te ke mo he poto e tangata. Sere mai e ta fitu vesono ni ma. O ku pe he e si hova. Ke mala i e tangata whalala ki e tangata. Kune ni ma ke kakano. More lo tō me si hova. He kai ilo ia te muha wai e lere i. Ta koe koe la e i. Kai tala mai i kai. Hau pe koe China. Hau pe koe i Amerika. Hau pe koe Australia. Hanga me kau tāno ka te koe. O ku ke fie mau e poto me Sihova. Government of Tonga. As a citizen of Tonga. Voting for you. Ko whaam ki tala noa ka te koe. Koe ke mau fie mau ma te take kina poto e tangata. We need a poto whakautua. Ko ki rea ke kakai e whanua. O kui kai fie mau e poto whakai tangata ia. Eo koe mama koe mea ofai otua. Kakapau hei kai hiri o ai e poto me Sihova. E riaki Sihova e whanua. I rather have I poto me otua. Iha filo sefa toke ta. Hai pua. I rather have I poto whaka otua. Whalala ke poto whaka otua. Hallelujah. Tata e tamata whaki ke saipe. Hanga me kau tana te poto whaka otua. Kau tana te poto. Koe taimi ko ku whiri poto whaka otua. O ku kehia me whiri poto whaka tangata. Whakau e Sihova Samuela. Alo pani mai tu wak Samuela vai taha no. Ko ne te pe tu pe Samuela tu. Pe ke te pini ke poto whaka otua. Kai tu uia he mata ko Samuela. Mo ne poto whaka tangata. Ona ke whakakau ko whaife kauku ke osi supa tika. Ona ke whakakau ko lava mea ko ke supa tika. Kai pe mai paloparema ko hai koe moau. Kai ke pe mai e pe whai ngata ko hai koe moau. Ko taimi pene halakaka ko ne halakaka. O ke ile ka kai to kai he paloparema. To kai he malaia. Ko ka kai te whalala ke Sihova. Katu reva otua alo fili mai tu ke pan. O ke tangata tau hono loto. Me fano le ka otua. Ke tangata tau hono loto mo fina ngalo kai nga tonga. Ka pau e kumi atonga ke Sihova e tonu e tau fili e fai novema. Hange ki holo. Kau te ayatu. Ka kumi atonga ke Sihova e tonu e fili tau fai. Alo tu pega Samuela, mana tu ko Samuela ne tala no mo Sihova. Samuela mana mo tua, ta ko lava pe Samuela ia fili whaka tangata. I kai kawe poto tua. Ko ne haupe alahi, taman me fe, alahi na. Me a to amo oni tika mo on. Tata te tamata whaki me a tika mo ni ko ne asimai. Ko ha no tikuri. Ko no tikuri ko tipilori, we tipiloma. Ko ha whakamatala mahu no ngai toke. Toke tā hea, toke he ha, whakamatala kotoa. Ta koe ne hau, o ki whetama, o kui he takawhalu e tui, koe au alu holo, o takai holo he saula, koe no wholai, pai pewe Samuela, ka o kui he ni, ai pani ai otua. Hanga mai kau atu e tari whakawawau, koe otua ke shut up. La kukore te peke ungaga rea whai ngofua. He koe rea whakawawau beha, shut up. He ku ikai tatau e wakai e tangata e wakai e Sihova. He ku whire tangata he poto hono atamai. Ka ku whire Sihova ia he poto hau mei olunga. Petange Sihova kouri aki. Angi mui mai ka te au kouri aki ia. Talange tamata whaaki o kouri aki ia Sihova. Ahai! Aina peu ke ilo i. Ai koe ku ke whalala ki ai. Pe atua Sihova ia. Kouri aki ia. Alui hatam kouriaki moia ha ki hono fitu kouriaki moia tele tama hono valu ko Filipe poto me otua
kau te ayatu. Koe Filipe ai poto me otua. Koe ki pui toa no koe tama hono walu ia. Na ave ki uta. Ke he hono fotunga me toenga fitu. Hange. He koe na ne hiki koe folofola. Na tui e whae e tau hanga hala. Na whanau ia ki mama niko hanga hala. Hange. Na e whae ke he me toenga kau tama. He koe ke specify mai he folofola. He koe hui koe tunga koe na o koe ave hasi tahali aki pei uta. Pe asire koe ne tau tahatolu ke tahanima hono waha tau motua. Pe si ave ke alo whea ngahangai moe pea moe laione moe matehi uta. Ka au tana mai e Sihova ia. O ke ina tangata moe whewhine whalala ke Sihova. O ku monu ia mau pe ono i kuanga ona. O ku whakatoka ngai pe ia e Sihova. Whalala ki he poto mea Sihova. Hangi mui mai ka teo whalala ki he poto mea Sihova. Te ke mau e poto ko ia mei whē. Mau ia me tohi koe. Kono ua, whalala ki he tataki ai otua. Ange mui mai ka teo, whalala ki he tataki ai otua. Ia e himi, ho tau kāinga ue siri ana, tāpua ki au pito. Ka alu haka, alu hifo e ki he te rea. Ka hake he mounga, hifo he te rea. Tete mui pe. Aua hiwa loi. Fihene take tu Sihova e te rea ma ke afi koe ke tafa aki. Take tu Sihova ke mo kaka he mo unga he ka pachelo koe. Take tu Sihova ke mo alu he whaingata afi koe he tafa aki o he ka first class mai koe hai. Whalala ki he tataki ai otua. E so tosi vahe hono taha wha. Tano taha puakien. E so tosi vahe hono taha wha. Koe taimi koe ne aha wai otua tataki mahono kakai. Angi mui mai kia tataki mahono kakai. Tala mai ange pe ka computer tene lava tataki hafu kakai toko lahi pehe. Kakai tai mau pehe. Kakai fai ke he mo oni. A sila i pau gefo ke tau ki rea koe ki siu. Anga te hara ke to. Hanga ke to taha tau whakio talanke. Koe ki siu. Koe winga tapaki ki siu koe ni mamau. Ka taki ku kehe ni mamau me whakapoto. Pea koe whainga kakai koe ni pau tala mai he wholofola. Koe taimi koe nai tataki mai nau tolu he otua. Angi mui meka tau tataki mai nau tolu Sihova. Nau hao o whehanga hangai mo e tahi kulokula. Talange ange ka paiteni pe tene lava whaka moa e tahi kulokula. Pe koe waka manuao e whiha e hao whainga tahi kulokula. Ke paase fukakai ke kauhala e taha. Talange e Sihova. Koe taimi o kou eiki wakai. Koe taimi o kou tataki ai. O kui kai ha whainga taa ia. O kui kai ha me ai e taima lava. Falala ke tataki a Sihova. Hallelujah. Tataki a te Sihova ngā e si tunga kua iahi aho ni. E ke mai toko lahi ka te ao. E te si tena ke whai. You prepare to face the consequences. And I say 1,000%. He koe te alua uia he iho kuloto. O koe te alua uia he whakakaukau. Koe te alua he mea le rei mako. I'm just walking he tataki ai otua. He tataki ai otua. Pea taki atu he otua ki nau tolu he toa wha. Arko he toa wha. Koe whare kai mei whe ke whawhanga a ke fulau miliona he toa wha. Koe whare kai mei whe. He hausi kato e whare kai a tonga niu te ke wahe ua nau tolu ia. Hanga mai. O koe kai a kau lalanga. Koe kai a kau kokaanga. Koe kai a kau alulalo. Koe kai a kau fie kaia. Koe kai a kakai lalahi. Pea koe kalasi ke hatu e nau kai. Koe whatanga kakai. Te mau kai mei whe talange Sihova. Koe taimi o kou tataki ai o kou kuki au. O kou whakaai au. O kou tofahala au. Koe uhinga ia ta sisi pe he homo uhi. Koe uhinga ia ke whea tō ake sto hifo. Koe kai te ke ilo e tataki ai o tua. O kui kai whakatatau ke poto e tangataha. Kai whakatatau ke meo ke sai ia ai. Kai ke whakatatau ke mea na ke anga ki ai. E whakatatau pe ke whina ngalo e o tua. Whalala ki e tataki ai o tua. Tok haa kompiuta ki muin. Tok haa umengai poto ke ki muin. Te kei ke riua tua taha. Ha poto ia. Ai tataki ai tamakoe. A Sihova. Ke whakahau whie pure anga tonga. Ai hau o tonga. Tupa wano. Pe pehe ke whare ha moe ofo. E whie mau ha pure anga. Te nau whalala ke tataki ai o tua. Whamone mone peka ki la vei hanga tonu atu. A mea hanga tua wei ki o kuloto. O kai ke WHO tene tataki a tonga. Ko te ayatu, o kai ko WHO. Malo bi WHO. Thank you so much. He tōne ungo whai. Kai tupe mua ke tataki Sihova. A whanua.
Ka pau te ke te ki fe hui mai ko frai longa me fe o ku ke question eta WHO hanga me ka tau na ka te ko te ke lava WHO solova a ti a te alta very fisi. Okay, ke lava WHO wi solova a me ko hoko India. To kore paanga WHO he a honi. Release mai na niusi to koni mai ai sirini ka mautolu ka mau ke to koni ki mamani hanga mai ka paue hanga tonga ke Jehova e tataki e Jehova tonga he kai malaia he kai auha he kai osia tonga. Sonongo kere ko mai he potunga mo uipa ku honga ia. Ka to amoni potunga mo tonga ko lotu makina utolu. Ko na si feinga ke o na mate fonua. Prenga tonga. He kai mate fonua ia. He kai lava. He COVID pe ko hu ko ni malu tau tolu. Ko tala no tu he ko honga ia o ke na ngawe ka ko eni. O ku ngata pe ata mai me poto tangata. Ko ho ha ka tala mai. Ai peka toki vari tata ho mo. Ko haku secondary tata kalaisi. Talanga reva o tuaki isileri exotosi peka vahe ko no wanoa vahe wafa. Alma te talona vahe mo ne re atua. Ko au si hova ko o tua fua. O ko fua. He te faka wa iau. O ko fua. He ai ke te ai ma tatau. O ko fua. He ai ke to mo lo to me te au. Talanga reva o tuaki he palofita. Te wai ke mahino ki isileri a taime ko fua ai pe si tua si hova ia hanga mai nau kai e kona nau kai o au pe nau kai ka kano e tangata he taime si tua ia si hova maki nau tolu he kai tari he sino ko ni ke si tua tonga me ke si tua si hova me tonga tau hanga ke si hova kai tuku ke tataki e si hova ai fonua ka kai e fonua novema unu mai we need a leader tene tataki atonga me Jehova. Ko aha ko na ko tau firi ko na takai mai ho mo falala ka mautolu. Mai ho mo falala ka mautolu. Ke mau hu mo ia. Pake algo si tu mai ka mautolu mi loto. Ka mautolu hanga tu. Hang it's about time to rise up atonga. We need a kakai. Ulwaki and bataki mana vahe pe falala ke Jehova. There's no question mark. Okay, kau aya to reva heponi, ko ka plan B as Jehova. God has no plan B. Ko tangata mo fifini falala ke Jehova has no plan B. O plan A pe mo Jehova. Ala te plan A tala mai o dead end pe ma Jehova, don't worry. I'll make way when it is dead end. Te ke to fahala pe au. Ko Jehova yo kai plan B Jehova plan A pe Jehova ya. Kau kita la noa ke fie mau ko ya ulwaki fie mau hataki itonga hapure anga. I don't care about ke pure anga ahoni. I don't care ke pure anga ko ri. Ko tokanga ke pure anga te tau laka tu moia. Fie mai pure anga e mana vahe pe falala o tua mo oni. Orea pe he o tua motonga ho tau tofia. O kai ko siaina motonga pe toki lotu ke Jehova. O kai ko tapriwe chei motonga pe toki lotu ke Jehova. Ai ke o tua motonga toki huma tapriwe chei lahalo. Hu mai mo siaina lahalo. Hu ka to mai lalo. Anga to ta waki hulalo waya ka to mai. Kanoa. O kau fie mau hapure anga. Te nau whaka apa i e hau koe tuiotonga. Koe pani ai o tua. Peke hou ei koe whanua. Fie mau e pure anga te nau whaka apa i. Hallelujah. Kahana tolu koe whe mea tolu pe. Tau fie mau e pure anga e ofa mooni he masiva. Pe hake aki ki o lunga. O kai koe ku kai mākona ako. O kai koe ku alu aku ia ke te au ke te ngau mo whare. Koe ku alu mai masiva. Pe tala mai rewa herea ai poto. Ko ia o ku ofa ke he masiva. O ku kai masiva ia ha mea re reita. Ko ia o ku ofa ke he masiva me tuku hausia. Kai masiva ia mea re reita. Hanga mai. Ka pau nei whei lau lau. Ho tau eiki mo tau whakamoui. Tau ke tonki ke whei lau lau koe. Tau fie mau e pure anga o falala ki te take atua whakaos. Tau fie mau e pure anga o falala ki mafi o Jehova. Hangi mui meka te au ki mafi o Jehova. Kai ke mau pe koe pātere he tau whe. Ngalo i te au. Na e whaifatongia whakalau mahari e iniwa. Paka taimi koe na e puna e a whipa koe whanonga koe he historia no tala noa i. Pene hau peo whakatu e whakamalu. Pene tange e ngata pe ai. O kuia koe whalala ke mafi ai o tua.
ke mai pe ko mo ha ko me ko na mai pe ke tu fa ai se pe ai ka tu pe ka kai o hiva mo fa fita o ku ya ko falala ke mafi o tua o si mahina pete mau moho ko to te mau paku ko to ka o mai ai surifa kana ne fete ne falala ke o tua e lava nei hataki to ai tonga tu i mala va puna penere ha ke ko falala ke te ko isi hova ko ku lotu e a ko to ape o kai ko fai fekau o kai ko me ko lava ko tunga ko tang eiki o ku ko pe ko mo wiki falala ke te ko ke falala ke te ko falala ke mafi o tua tu a to ka sione va ta ta sione ba ke va ko no ta ko ke sola me to la ata la no ta puaki ko ia la salosi ma ata be mo mere te pagane puke la ya ma ata la salosi fa mo more katang teke toa covid fo ni ne toia pea puke lahia alwatu e talaki ai talatu ke eiki kuma hono ofa anga to ta ko ofai o kuma ho e covid taka fe covid fo ni we tel ta variant o ku ne ma e mate ai ke ha umua hanga mai ko nau falala na ngata pe fra mo i mahaki ka ko fe hu i pon te ke falala ke mafi o tua te ke falala ke mafi o tua pe mate la salosia angi mo me ka pe mate la salosia mate a manake to ko lahi mate tau mo purpose to ko lahi mate ki lotu to ko lahi mate e hiva mo skiti to ko lahi mate ai pepe mo tau ki me ko to pena e ako mo teu osi ko to osi pa mo palani mo visone ko to ai pero ne mate ko ya pa na ave ki fai toka beto ki ha ere mai pesi suya aku ke ilo ai mafi ko tua he tala mai he fola ko na tau lau talange tua Isaia wano eso no fa mo falala ki a Jehova o lawi kuonga he oku i eke ko Jehova ai mafi taengata mafi unlimited mafi taengata pe ave tu ku fai toka pe tanu o si ahu e fa to ga wata sisu hanga mai it's never late au te kai to muito ta kala isia hawe ko fiwa he tari o te kai to mu ya kala isia kana ke fanong ki fola sio kana ke falala ke sio ova e fatu ma o pure anga para me perdureva si su mo i kai na kutala ke te koe kapau te ke tui te ke mamata ke mafi o tua ko foi rene ngau ki kapau te ke tui te ke mamata ke mafi o tua ko rene o ange o kui ke tata si su kalaisi yes ako toka ki foko tua ke mahaki tau ta mai ko ngai ku Amerika na tala lota sa pa ko no fo api pe ku na ngau he pure anga
tonga kolontini te yes. Perché te sivi os ahua me henwa toki auto la te sivi te tala mai pe me tatau. Fengai ke positivi ka ke ma positivia. Hanga mai o kai ko e ku mo uiko e ku kaimo e ku faito o ku mo uiko e ku falala. Like Jehovah. I'd rather die trusting God. Hek falala lagi tangata. I'd rather let China build us. Let God build us. Udah ngatung pureanga. Ko mau fie mau tangata hataki. Falala ke Jehovah. Pega pau kai ki falala Mafi o Jehovah. Hapa yake tawaye takataka tauto kilotu. Tawaye meka tauto kilotu. Lakai mo lotu. Lakai mo Jehovah. Heka maluanga ya tonga. Kalotu kamei niutoua ki hatafu. Kalotu mei nukalofa ki fa motu. E fai mea whakaofa Jehovah. E whakaake ake whanua. Manuia e kakai. Ta ofe trucks. E osie mea kotoa pe. Kuikuia ngewe tuku ke iai. Hallelujah. Kuikuia ngewe tuku ke iai. Pau ke ongo ki puputu o whanonga ke te koe. Whainga tae mo ui ka te koe. O koe hen ki o whahoka te wholofola e otua. Falala ke Jehovah. Koe ne whotuka kore mai pia e otua. Falala mai ki te au. Falala ke Jehovah. Ko hanga toa mai falala mua ki hoku poto. A poto a Jehovah. Falala mua ke tatake ku whai e Jehovah. Falala mua ke mafi o e otua. Ka pau ke tauto whenga ngai moha maka. Pau ke tauto whenga ngai moha horisi u whenga taa. Whenga ngai moha paraparema. Koe ne re o ofa e otua. Te ke kei falala mai ke te au. Ka whai mea. Ka pau ko ia he fia fini. Peke ka take ake ki o lunga honofo anga. Ka pau ku ke heni he fia fini. Ku ke fie mau e tokoni e otua. Ke fie mau e tunga whakai falala ku ke iai. Mana tui ko tua fua aia. O kai fie mau e Jehovah ia. Ke ai hato hingoa ke he motonga pia toki lotu i lalo. Ko fie mau o tua motonga pia tau to fia re vai mo Jehovah. Ka pau ke heni he ponu ke fie mau tonga ne tua. Ka taka ke pehono whaanga ki o lunga. Ka pau ke wakai mai ata. O wau tua e kui ke te kohe. Ke fie mau e tokoni e o tua falala ke Jehovah. Ka pau ke whianga hangai moha pore. Ke whianga hangai moha mea kulahi. Moha mounga maha olunga. Ka pau ke whianga hangai moha afiu kai ke lava ia. Hanga mai ka wate whekau e poni me Jehovah. Falala ke Jehovah aki holo toko toa. Pe aua na ke whaki ke poto o. Aua na ke whaki ke poto tangata. He kulahi e Jehovah ke whakawhitau lake te koe. Hiva mange kau hiva he whia whine hiva taha.